Pu speaker kalome iwnia 9th Mizoram Legislative Assembly a bill saber turin winia the Mizoram Water Resources Management and Regulation Bill 2024 on pulutania irem tinain hausa member ten sayho na chatak mai kan nei thea kalom hle mai winia hian kan ramin amamo tak mai Mizorama kan tui na te kan lui le kan tui kur nei te thleng pon yang heng ten ko tur ta na dan kan lo la nei lo kan nei don ania chu winia hian member pariat lai main a thop zong in aron soya kalom hle mai member than katena du thol na lai du tok lo na lai angte aron sei thia te pok kha kalo chin chia nakina rules siamani hunate le en thadatan lo chin chia ni ti kha mi lo thiat pui turin kan som kan ngen du chewa kan soita ang khan he bill hi department tat bakata ni lova kan zawai department rong in trom tur ani wangin ain call tu helaya council sang berapo chief minister chairman huai ani dona tiang chuan e bill hi anei tu chu department rong kan ni turak ngai la zo mizo fa mizoram chungam rong te tan ani anga chu wang chuan he bill hi duan chuan ilai pon mithiam tam tak te soman nia film kur takin kalpui ania afam kimlo na lai ro chu lo manga amendment te politi theje langa tin rules lama te po la zui tur ani don ani voinia member ten thataka min thlop hi kalom hle mai ti kha pu speaker kan seidua ti chuan pu speaker the Mizoram Water Resources Management and Regulation Bill 2024 hi he hau zom takhian min pas pui turin karon di le ole kan minister zom takin the Mizoram Water Resources Management and Regulation Bill 2024 chu house pas pui turin aron di ta tuna kan bukang repti pas remti piangin remti tiula rem tilo kan oma ison rem tilo tipok ula tiang chuan rem ti kha rem ti chuan rem ti in ti tengu rem tilo tila avalo bom ve ole the Mizoram Water Resources Management and Regulation Bill 2024 chu he house hian lungrual takin apasta ani